La vie de Gaston, le gorille bleu, était simple canapé jeu vidéo et son héros préféré, Spider-Man. Mais qui aurait cru qu'un simple Eppersmint allait changer sa vie à jamais? Un gorille peut-il vraiment devenir un tisseur de toile? Gaston a décidé que oui. L'inspiration, c'est comme une banane mûre, ça vous tombe dessus quand vous vous y attendez le moins. Un rapide coup d'œil sur Internet, et voilà la recette du Super Hero 100 pompes, 100 abdos et 100 km de course par jour. Gaston a eu un petit hoquet. Le défi était colossal, l'entraînement surhumain. Avec son nouveau bandeau d'entraînement, il était prêt. Ou du moins, il pensait l'être. Une question persistait. Ce gorille Pavil a se hisser au rang des héros. L'aventure de devenir un super-héros, ça commence maintenant. Mais à quel prix ?